Milí posluchači, je neděle 1.10.2023 a dnes zde máme pořad ze Slovenska. Včera, tedy 30.9.2023, na Slovensku probíhaly předčasné volby a my jsme u toho byli. Já mám zde vedle mě hosta, je to politolog, korespondent ze Slovenska Miroslav Juriš, kterého již znáte. A ještě dopředu vám prozradím, že já jsem byla mezi novináři s Pavlem Hinčicou, politologem a slovakistou, takže jsme prožili vlastně celou volební noc na sídle Smeru spolu vlastně se 150 různými novináři, redaktory, speakery a samozřejmě s velkou mezinárodní účastí. Byli jsme tam samozřejmě z novinářského hlediska, tedy pracovního, a takže samozřejmě jsme měli veškeré zprávy a nálady hned z první ruky. Ale my začneme jinak. My začneme vlastně tou předvolební náladou, která panovala, a také velice důležitou a záslužnou prací, co se týče vlastně komisí lidí, kteří vlastně celý den od rána, od brzy rána se vlastně podílí na tom, aby vůbec ty volby byly možné zrealizovat. Takže tady bych předala slovo Miroslavu Jurišovi, který také byl v komisi, a on vám řekne samozřejmě více. Takže Mirku, nejdřív možná o tom předvolebním týdnu, jak se lidé v tvém okolí, v městě, nebo vůbec třeba i v některých různých rozhovorech anebo čatech rozhodovali, nebo o čem se mluvilo, jaká byla nálada, takové to specifikum, které nám samozřejmě hlavní deníky a mainstream neřekne, anebo které se prostě nedozvíme jen tak, jak opravdu ty lidi reagovali, jak se na ty volby připravovali, a pak samozřejmě o tvé práci, o přípravě, tedy v komisi, jak dlouho jste tam byli, jestli se k vám dostaly nějaké skandály, nepravosti, jestli někde musela zasahovat policie, jak to někdy bývá. Takže dávám ti volné slovo a povyprávěj našim posluchačům. Dobrý večer zo Slovenska všetkým. A čo sa týka toho nálady pred voľbami a nejaká komunikácia ľudí medzi sebou počas volieb, tak boli tieto voľby vnímané také ako dosť osudové. Plus verejnosť bola ovplyvňovaná rôznymi takými názormi, že tie voľby nebudú regulárne, že budú zmanipulované. A veľakrát tie názory naozaj nemali racionálnu podstatu. To niekto proste zavesil na sociálnu sieť nejaký svoj konštrukt, ktorý absolútne nemal oporu v realite, ale mnoho ľudí tým, že nedôveruje systému, nedôveruje štátnej moci, tak tieto názory nekriticky preberalo. Ja by som tak spomenul, ako volebné komisie na Slovensku, byť vo volebnej komisii je aj časovo náročná záležitosť. To není len tých 24 hodín, ktoré sme tam my bez spánku strávili túto noc, ale je to aj o dvoch školeniach predtým. Jedno školenie je také ľahšie pre všetkých členov komisie, kde sa zároveň skladá aj sľub, ale aj tak sú to 2 hodiny. A potom ďalšie 3- až 4-hodinové školenie špeciálne absolvujú predsedovia, podpredsedovia komisie. Takže ešte ani ste nevstúpili do volebnej miestnosti a už 6 hodín času tam niektorí členovia tej komisie majú. Potom ráno treba prísť na úrad a prevziať si veci, ktoré sa nemohli deň predtým odniesť do volebnej miestnosti. A to sú hlasovacie lístky, voličské zoznamy a ešte pár takých vecí k tomu. A to treba brať hodinu a pol hodinu až 3/4 pred začiatkom volieb. To znamená, že
člen, predseda komisie stáva, a teda má komisiu v mieste bydliska, je úrad v mieste bydliska, tak okolo takej pol piatej, aby o tej štvrt na šesť bol na úrade, kde sú mu oproti podpisu vydané tieto veci. Tam ho čaká už aj zapisovateľka volebnej komisie, ktorá dodáva, ktorú teda deleguje úrad, ktorá tam rieši rôzne administratívne veci, aj nejaké technické požiadavky, ak sú. A ten predseda odchádza s týmito materiálmi už na svoj okrsok, kde ho čakajú ostatní členovia komisie a treba to tam všetko nachystať. Tá hodina, hodina a pol, ktorá na to je, tak je to akurát. Ale není to za čas, že sa tam dá nejak posedávať, debatovať. Všetko treba pripraviť, polepiť a teda o 7 hodine už musí byť všetko nachystané na to, aby sa začalo hlasovanie. V posledných rokoch už sú voličké zoznámy výrazne na poriadku, takže nám sa napríklad nestalo, že by sme tam mali nejakú nezrovnalosť, alebo niekto prišiel, že chce hlasovať a my by sme zistili, že nie je vo voličskom zozname a mal by tam byť. To sa nám už nestalo, už naozaj sa to oproti minulým rokom veľmi zlepšilo. Na Slovensku môže volič teda voliť niekoľkými spôsobmi. Jedným z nich je aj voľba poštou zahraničia, ale to štandardný okrsok nerieši. Na to sú osobitné komisie, ktoré toto zratúvajú a to je veľmi veľká výhoda pre tie okrsky, že nemusia ešte tieto procedúry absolvovať. Potom je to teda možnosť voliť v mieste bydliska na základe zapísania vo volebnom zozname. To je v podstate veľmi bezproblémová záležitosť. A potom ďalšia vec je, že je možno voliť na celom území Slovenska, pokiaľ si človek vybaví hlasovací preukaz. Na Slovensku je parlament jednokomorový, volí sa teda pomerným zastúpením a jedna taká vec je, ktorá asi nie je vo všetkých krajinách, že rozhoduje teda hlas pre politickú stranu, ale je možné jednotlivých kandidátov aj krúžkovať, ktorým od určitého percenta získaných teda tých krúžkov preferenčných hlasov umožní preskočiť poradie na kandidátke, ktorému delegovala strana. Takže volič príde do miestnosti, komisiám skontroluje občiansky preukaz. Ak všetko teda dopadne dobre, zaznačí, že volič sa dostavil, volič teda podpíše svoju účasť a dostane obálku opatrenú úradnou pečiatkou obce a celú sadu hlasovacích lístkov. Odíde teda do súkromného priestoru za plentu, kde je jeho úlohou si vybrať lístok za stranu a prípadne, že chce nejakého kandidáta na kandidátke strany potlačiť dopredu, tak môže ich krúžkovať, najviac môže krúžkovať 4. No, v našom okrsku bolo 753 voličov a z toho bolo 10 hlasov neplatných. 5 prípadov boli obálky, v ktorých nebolo absolútne nič a ďalších 5 prípadov boli obálky, v ktorých boli 2 hlasovacie lístky. A nezdalo sa to vždy, že je to len nejaké nedopatrenie, pretože aby sa 5 a 15 napríklad dostali do jednej obálky, to nebolo tým, že sa mu to tam prilepilo, takže niektorí ľudia idú voliť a absolútne nevedia, ako voliť, ale je to fakt výrazná menšina, tak 5 zo 753 zúčastnených. Čo viedlo tých 5, ktorí dali prázdne obálky, to neviem, či to je nejaká forma osobného protestu, alebo proste to tam zabudli dať. Ťažko povedať, ale každopádne nie je to žiadne významné percento hlasov, ktoré komisia označila v našom prípade za neplatné. A tom tá komisia, ona ešte rieši aj spústu ďalších vecí, napríklad tá naša. Neboli sme v bezbariérových priestoroch a vozičkárov a ľudí teda s zníženou mobilitou bolo možné prepraviť takým výťahom, ktorý fakt potreboval obsluhu. Takže jeden člen komisie, každú chvíľu iný, ale každú chvíľu niekto tam lietal s tým výťahom. Čiže to sa nezdá, ale tie nároky na tú komisiu sú rôzne tam, ale potom najviac teda začína po tej 10. hodine, keď sa zratúvajú lístky. A to má svoj naozaj presný postup, ktorý sa dodržiava, že najprv sa musia nepoužité lístky zabaliť, zapečatiť, x ďalších vecí sa musí urobiť, až potom sa vlastne pristúpi k otvoreniu urny. Najprv sa zrátajú obálky, aby bolo jasné, koľko voličov obálku odovzdalo, pretože nie je povinnosť voliča odovzdať tú obálku, tak môže prísť zaprezentovať sa
proste nehodiť ju do tej urny, ale toto sa nestalo teda nám tento prípad. Potom sa teda posúdia, či tie obálky sú pravé, to je veľmi malá šanca, že by tam niekto hodil nejakú inú z nejakých dôvodov. A potom sa posudzuje platnosť hlasov. To som už povedal predtým, že my sme mali zo 753 10 hlasovaní neplatných u 10 voličov. Potom následne sme zrátali hlasy pre jednotlivé strany, lebo to je také úplne základné počítanie, to sa prepočítava aj dvakrát, aby sa nestala chyba, plus nám musí sadnúť celkový súčet, čiže tam je tá kontrola násobne zabezpečená, že to je tak. A keď už toto všetko sa spraví, tak sa prichádza k spočítavaniu tých preferenčných hlasov a zároveň to spočítavanie preferenčných hlasov ešte raz kontroluje tie hlasy za tú stranu. Keby sa náhodou stalo, že sa nejaký lístok omylom založí inde, tak ak sa na to nepríde pri tých prvých sčítaniach, tak tu by sa prišlo určite, pretože by mená tých kandidátov tam boli úplne iné. Tak hľadiska tohto si ja osobne neviem moc predstaviť, že by došlo k nejakému falšovaniu volebných výsledkov na úrovni komisie. To fakt len čisto teoreticky, že akoby si to neviem celkom predstaviť, že by sa všetci členovia komisie dohodli a urobili si niečo po svojom, keď právo menovať člena do komisie má každá politická strana, ktorá kandiduje. Náš bolo v komisii 6 a kandidujúcich strán bolo 25, čiže samozrejme nie všetky politické strany majú takú sieť svojich kontaktov, že vedia naplniť tie komisie, ale každopádne už 6 členov komisie, teda, ktoré zastupujú strany z rôzneho politického spektra, je dostatočnou zárukou na to, že tie hlasy sú zrátané správne. Potom kopec vecí, teda kopec názorov a takých nejakých obáv, že čo sa deje s tým potom, keď to tá okrsková volebná komisia zráta. No potom, keď to zráta, tak sa to elektronickým spôsobom posiela na okresnú volebnú komisiu. Tam to ešte prebehne hore dolu, aby sme bola ozaj istota, že nedošlo k nejakému omylu. Ale tie zápisnice sa od týchto volieb už sa aj zverejňujú na sídle obecných úradov. Takže kto má pochybnosti o tom, že vo volebnom okrsku, že či sa ozaj dostalo do centrálneho spracovania to, čo bolo na volebnom okrsku, tak si to môže pozrieť. Čiže členovia volebných komisí, alebo aj pozorovateľi, ak by boli, si mohli tie zápisnice odfotiť. Hovorí sa, že v anonymizovanej podobe, ale v podstate anonymizovaná podoba spočíva len v tom, že nemajú tam byť viditeľné podpisy členov komisie. Mená už áno, ale nie podpisy. A toto všetko ide na štatistický úrad, ktorý s určitým odstupom niekoľko dní vydá veľký excelovský súbor, v ktorom je zapísaný výsledok z každej komisie. Ja som si v roku 2020 dal tú námahu a dal som to počítačovo prerátať a sedelo to nahlas, takže vnímam to tak, že nejaké obavy po Slovensku, čo chodí raz veľkej manipulácie volieb a podobne, sú neopodstatnené, pretože rozhodne v masovom meradle k takému niečomu nemôže dochádzať, nie sú proste na to podmienky. Skôr veľakrát toto podporujú správy z iných štátov, kde sa treba z Brazília, že vraj boli problémy, Spojené štáty, že mali problémy, ale to je iný systém hlasovania, iný systém práce komisií s veľkým množstvom elektronizácie a my na Slovensku môžeme byť radi, že to máme, ako máme a dúfam, že nikoho nenapadne to nejako meniť. Tak, to jsem moc ráda, že si to takhle vysvětlil, protože my tento pořad takhle budeme mít kompletní, vlastně, jak se, co se děje před a během a taky potom. Jenom se tě ještě zeptám, do kolika hodin jste vlastně tam museli být? No, byli jsme tam až do 4. hodiny a to už jsem upozorňoval členov komisie, když jsme začali rátat hlasy, lebo někdy mají ty komisie takú snahu, že robiť veci rýchlo, aby tam neboli dlho. Hovorím, neponáhľajte sa, uvidíte, že nás zastaví systém. A stalo sa. Tak neponáhľali sme sa, v kľude sme všetko zrátali. Aj s takými prestávky sme si dali. O pol druhé sme mali zrátané. Do druhé sme spravili zápisnice, celú tú administratívu. Odoslali sme to a do 4. hodiny nikto na nás nereagoval. Lebo my sme povinní čakať na reakciu, schválenie,
neschválenie a potom urobiť ďalšie kroky. A takže od 2. hodiny do 4. hodiny komisia sedela a čakala. Tak to je také zajímavé. Ano, a my se nyní dostaneme na zase ten můj zážitek. Takže jak už jsem předeslala na začátku, tak já jsem se akreditovala spolu s Pavlem Hinčicou, který byl se mnou jako odborný komentátor a měli jsme oficiální vstup na půdu vlastně budovy nebo štábu Smeru ve 21:30 a byli jsme tam až opravdu do poslední chvilky, to znamená, řeknu to přesně, v 5 hodin 18 minut Robert Fico nasedl do automobilu a vlastně se rozpustila poslední skupinka novinářů, kteří tam s námi byli ještě. Takže celou noc jsme dleli ve volebním štábu mezi novináři, kde jsme sledovali sčítání, kde jsme se ve velkém počtu hrozili těch exit pollů, vlastně, které tam byly a které dávali jako první stranu Progresivné Slovensko. Naštěstí se tato predikce nestala skutečností. Bylo to každopádně velmi napjaté, velmi zajímavé i to, jak jsme komunikovali vlastně mezi sebou různé média. Dokonce tam byla představitelka největšího mainstreamového plátku z Itálie La Repubblica, která přijela a se kterou jsem se bavila, takže samozřejmě ty názory odpovídaly vlastně tomu obsahu toho mainstreamového plátku neboli deníku italského. No, takže musím říct, že jsme tedy očekávali nějaké průběžné tiskové zprávy, nějaké tiskovky, ale v průběhu vlastně celého dění se k nám mezi novináře několikrát dostavil Robert Kaliňák a informoval nás většinou o tom, že ještě se sčítá a takže se budou vlastně všichni vyjadřovat, jakmile ta čísla budou jasná. A nakonec jsme se tedy dozvěděli, že tisková konference se všemi bude, až se sečtou ty výsledky úplně. Nicméně napětí bylo opravdu velké, jak jsem říkala, a nad ránem jsme tedy alespoň, když už nic jiného, samozřejmě to já se k tomu úplně nebudu vyjadřovat, protože tady mám odborníka, ten se k tomu vyjádří, ale jako samozřejmě tam byly ty docela překvapení, i co se týče třeba strany Republika, že se nedostala do parlamentu o kousíček a zase na druhou stranu teda oddechnutí, že opravdu teda nevyhrála progresivistická strana, která vlastně zastupuje duhové hnutí a jim podobné, a to je tedy Progresivné Slovensko. No a já vám nyní pustím jeden vstup, který jsme udělali s Pavlem Hinčicou a to bylo ve 5:45 ráno, takže teď si to můžete poslechnout. Tak v tuto chvíli máme, pokud se podíváme na aktuálně sečtená procenta hlasů, tak máme sečteno skoro 95% hlasů, což už je dost na to, abychom si mohli nějakým způsobem představit ty
reálné výsledky, protože i když se to ještě může mírně posunout u některých politických stran, pokud jde o započtení některých tedy volebních okrsků, které dosud nebyly započteny, tak ale v zásadě už se ty kontury těch dosažených volebních výsledků měnit nebudou. V tuto chvíli to vypadá, že přesvědčivým vítězem těch parlamentních voleb je strana Smer, Slovenská sociální demokracie. Ty výsledky jsou v tuto chvíli nějakých 23,6% hlasů. Na druhém místě je Progresivní Slovensko 16,2% zhruba. Třetí je v těsném závěsu strana Hlas 15,27%. Pak teda je strana Olano Igora Matoviče, která něco přes 9% má, další KDH 7%, Svoboda a Solidarita 5,87% a Slovenská národní strana 5,76%. To by měl být tedy konečný výčet těch politických stran, které by měly překročit tu 5% hranici a dostat se do parlamentu. Pokud by se tedy na těch výsledcích už nic zásadního nezměnilo, tak by tedy v parlamentě mělo být 7 politických subjektů, pokud tady to dobře počítám. Můžeme teď samozřejmě různě tedy analyzovat. Já samozřejmě teďko ještě na nějaké zevrubnější analýzy přece jenom si budeme muset počkat jednak na ty konečné výsledky, ale potom samozřejmě bude třeba se trošku zamyslet nad některými těmi záležitostmi, ale tak aspoň tedy několik krátkých, bezprostředních, takových spontánních postřehů, tak to vítězství strany Smer, Slovenská sociální demokracie není nějakým velkým překvapením. Všeobecně se předpokládalo, že strana Smer byla tedy jaksi výrazným favoritem v těchto volbách a ono těch příčin je celá řada, samozřejmě jak si Smer zúročil ve své politické práci v opozici, dlouhodobě se prohlubující nespokojenost slovenských voličů s činností té vládní koalice, která tedy se sformovala po volbách 2020. A samozřejmě další záležitostí, kterou je třeba zmínit, je, že Smer v podstatě jeho silnou stránkou byla taková ta, jak se někdy říká, schopnost strategické iniciativy. Smer byl tou politickou stranou, který nastoloval témata, který pravidelně organizoval tiskové konference, na kterých se vyjadřoval k zásadním, reálným, ať už vnitropolitickým nebo i evropským mezinárodním problémům. A samozřejmě těch důvodů je celá řada, samozřejmě přispělo k tomu i v silné lídrovství. Strana Smer měla a má ve svém čele silného a výrazného lídra Roberta Fica. Robert Fico je v podstatě jedním z nejvýraznějších slovenských politiků, nejenom v současné době, ale vůbec, když si vezmeme tedy ten vývoj slovenské politiky za posledních 30 let, tak skutečně Robert Fico je výrazným fenoménem slovenské politiky, takže samozřejmě tohle všecko se na tom úspěšném výsledku Smeru Slovenská sociální demokracie jaksi podepsalo. Další, zdá se tedy, že na druhém místě bude Progresivní Slovensko, což je tedy strana, ono vlastně ta slovenská politická scéna je dlouhodobě v podstatě charakteristická takovým hlubším rozdělením. Ono se to projevuje jak na úrovni politické scény, je politických elit, ale projevuje se to i ve společnosti, že je rozdělené Slovensko na takové dva tábory, na jeden takový, řekněme, liberálně progresivistický a na druhé straně takový ten národně konzervativní. To se stáhne slovenskou politikou a slovenskou společností už od 90. let. A v podstatě je skutečností, že v těchto volbách to byly právě strany Smer,
slovenská sociální demokracie na straně jedné a progresivní Slovensko na straně druhé, které tak trošku symbolizovaly tento zásadní střed, kdy teda to byl Smer, který v podstatě reprezentoval takovou tu národně konzervativní část slovenské politické scény a společnosti, a na druhé straně tím zásadním protihráčem Smeru, právě který reprezentuje tu liberálně progresivistickou část politické scény, potažmo společnosti, tak reprezentovalo právě progresivní Slovensko, které, toto se dostávám plynule tedy k dalšímu takovému faktoru relativního úspěchu této politické strany, je ten, že ono v podstatě progresivní Slovensko do určité míry reprezentuje tedy ten tábor, který v těch uplynulých třech letech reprezentovala ta vládní koalice sformovaná po parlamentních volbách 2020, a samozřejmě tedy už jsem tady naznačoval, když jsem tady zrozebíral ty příčiny úspěchu Smeru, že v podstatě se ve slovenské společnosti v uplynulých třech letech projevovala stále v prohlubující se nespokojenost s politikou této vládní koalice. No a takovou výhodou progresivního Slovenska bylo, že vlastně progresivní Slovensko nebylo součástí té vládní koalice, která tedy tady vládla ty uplynulé tři roky. Samozřejmě progresivní Slovensko nebylo součástí té vládní koalice proto, protože se nedostalo do parlamentu v těch uplynulých volbách 2020, takže vlastně progresivní Slovensko bylo takovou, ono to nebyla ani tak opoziční strana, ona to byla mimovládní strana, mimovládní proto, protože byla mimoparlamentní, no a ono dá se to trošku říct, že ten neúspěch v těch minulých volbách 2020 u progresivního Slovenska byl tak trošku základem toho úspěchu, který se projevil v těchto volbách, protože progresivní Slovensko v těch uplynulých třech letech nebylo tedy spjato s tím nepopulárním a problematickým vládnutím těch vlád Igora Matoviče, později Eduarda Hegera, takže vlastně v tomhletom směru mělo progresivní Slovensko výhodu při oslovování takových těch liberálně progresivistických voličů ve srovnání s těmi stranami podobného ideově programového zaměření, který ale jaksi byli zatíženi právě tou účastí v těch vládách Igora Matoviče a v Eduarda Hegera. To se týká zejména tedy z takových stran jako Svoboda a Solidarita nebo Demokrati Eduarda Hegera, kteří se ani do toho parlamentu nedostanou, mají nějaká 2%, 2,8. Takže tady se skutečně projevilo to, že tyhle ty strany v podstatě doplatily na to problematické vládnutí, tedy vládní koalice v uplynulých třech letech. No a ještě pokud jde o ty další politické strany, Hlas na třetím místě, když teda ten rozdíl mezi progresivním Slovenskem a Hlasem je skutečně asi jenom 1%. No Hlas v podstatě je taková, řekněme, třetí síla, tak trošku je to taková síla mezi na jedné straně Smerem a na druhé straně progresivním Slovenskem, že je to tedy strana, která tedy je stejně jako Smer sociálně demokraticky orientovaná, vlastně je to strana, kterou založili politici, kteří vzešli tedy ze Smeru a odštěpili se od Smeru, a vlastně ta podobnost mezi Smerem a Hlasem tam je. A na druhé straně ten Hlas byl přece jenom představoval takovou trošku liberálnější podobu té sociálně demokratické politiky na Slovensku, ten Hlas se, ta podoba sociálně demokratické politiky, tak jak ji představoval Hlas, se spíš blíží v některých aspektech takové té evropské, spíš teda té západoevropské sociální demokracii ve srovnání tedy se Smerem, který právě tedy jaksi má jaksi dost silný takový ten národní a národně konzervativní ideově programový rozměr. Relativně velkým úspěchem skončily volby pro OLANO Igora Matoviče, přestože tedy Igor Matovič byl právě ten politik, který asi nejvíc symbolizoval tedy všechny ty problematické aspekty toho vládnutí vládní koalice v uplynulých třech letech. Ale na druhou stranu, ono u Igora Matoviče ten úspěch, tedy ten volební výsledek 9%, to je v podstatě pro OLANO úspěch, a ono
Igor Matovič v podstatě patří, je to tedy velice kontroverzní politik, který proslul řadou jaksi řekněme nestandardních způsobů chování, když to řeknu velice diplomaticky. Jako taková je to osobnost silně polarizující, no a pro ty politiky silně polarizující platí, že mají své jaksi výrazné silné odpůrce, ale mají zároveň i své příznivce, no a je pravda, že Igor Matovič, jemu se nemůže upřít prostě houževnatost, aktivita a to, že nějakým způsobem tedy jaksi dokáže i takovou populistickou politikou jaksi sázet na ty, řekněme, nižší pudy voličů, tak ono v tomto směru je třeba vidět, tedy interpretovat ten relativní volební úspěch, který tato strana dosáhla. Značného volebního úspěchu dosáhlo KDH 7%, vlastně strana, která je takovou, řekněme, tradiční stranou na slovenské politické scéně, ale která vlastně prošla různými fázemi své historie za dobu, co vznikla bezprostředně po roce 1989, tak bych připomněl tedy, že v uplynulém volebním období tedy byla strana mimo parlamentní, v těch minulých volbách 2020 se do parlamentu nedostala. No a do určité míry platí v něčem pod něco podobného jako u progresivního Slovenska. Nebylo součástí tedy vlád Igora Matoviče a Eduarda Hegera a tak trošku teda jaksi se v podstatě tato strana nabrala určitý jaksi nový dech v situaci, kdy ta strana tedy taky byla mimoparlamentní, mimovládní a v podstatě tedy jaksi strana, která ale má tedy tu výhodu, že jako dlouhodobě etablovaná politická strana má své tedy jaksi vybudované stranické struktury, takže zejména tedy v menších obcích má tato strana poměrně silné zázemí a zdá se, že tady se to tím výsledkem projevilo. No a potom teda ještě, kdybych měl okomentovat ty dvě politické strany, ještě které pravděpodobně se dostanou do parlamentu, což je teda Svoboda a Solidarita, no tak tam v podstatě je skutečností, že to je strana, která v podstatě má, řekněme, určitý jaksi svůj elektorát, který je, řekněme, takový liberální, spíš té ekonomické oblasti, je to taková strana liberální pravice a ten elektorát zhruba kolem 5-6% je podobný tomu, co ta strana dosáhla v minulých volbách. No a zajímavý je ještě tedy výsledek tedy Slovenské národní strany, tam v něčem platí něco podobné jako u toho KDH, je to strana dlouhodobě etablovaná na politické scéně, tradiční, ale která také tedy si prošla různými fázemi své historie a také to byla strana, která v uplynulém volebním období 2020 až 2023 byla stranou mimoparlamentní. U té Slovenské národní strany je třeba zvlášť tedy zmínit to, že se této straně podařilo před těmito volbami, řekněme, integrovat dlouhodobě roztříštěné národně a konzervativní část politického spektra. Tato strana otevřela svoji kandidátku osobnostem z malých národně orientovaných stran i některých nezávislých osobností, dlouhodobě se pohybujících v takovém tom národně konzervativním ideovém prostoru z řad různých intelektuálů, politologů a tak dále. A v podstatě ten výsledek se dostavil těch skoro 6%, který tedy zatím té straně přisuzují ty předběžné výsledky, tak v podstatě je určitě úspěchem, že se ta strana opět tedy vrací do parlamentu. Takže to je asi shrnutí tedy jaksi nějaké tedy té základní stručné analýzy těch stran, které pravděpodobně teda budou tvořit ten budoucí slovenský parlament. Tak a teď jsme se dostali do fáze, kdy jste slyšeli komentář a analýzu ještě nad ránem, když nebylo úplně všechno sečtené. A my se nyní dostaneme do té fáze, kdy budeme vlastně mít před sebou konkrétní čísla,
budeme mít konkrétní kroky nebo mandáty, které opravdu vyplynuly již během dnešního dne, a ty vám zde poví Miroslav Juriš. V této chvíli jsou známe kompletné volebné výsledky, jako aj jména zvolených poslancov, a tak si můžeme něco povedať o stranách a případných možných vládných koalíciách. Takže v podstatě v těchto volbách proti sebe stály dvě velké strany. Jednou z nich je Smer sociálna demokracia a druhou Progresívne Slovensko. A potom niekoľko menších strán, ktoré teda sa buď pridajú k jednému alebo k druhému, ak budú mať to možnosť, a stanú sa súčasťou vládnej koalície. Tak teraz sa môžeme pozrieť na jednotlivé tie tábory a kto teoreticky by mohol byť členom toho táboru a aké to má rizika, alebo ako by sa vedeli tie jednotlivé tábory vyskladať. Tak Smer so svojimi 42 poslancami zo 150 členného parlamentu jednoznačným víťazom volieb a zajtra bude poverený prezidentkou republiky zostaviť novú vládu. Otázka je teda, s kým ju môže stavať. Jednoznačne ju bude stavať so Slovenskou národnou stranou, ktorá sa po volebnom období, ktorom nebola súčasťou parlamentu, opäť do parlamentu vracia s 10 poslancami, a ktorá vždy počas histórie teda mala so Smerom dobré vzťahy a stála pri ňom vo vládnych koalíciách alebo v prípadných krízach. Takže spolu by už mali 52 poslancov, čo samozrejme pre 76 člennú minimálnu väčšinu ani zďaleka nepostačuje. A tak pred Smerom stojí otázka, že kto by bol tretí do partie, a tretí do partie môže byť iba bývalá časť Smeru, teda odštiepenci od Smeru, ktorí vstúpili do volieb s menom Hlas sociálnej demokracie, alebo ešte známejšie ako strana Petra Pellegriniho, bývalého premiéra. Uvidíme, či sa to podarí, tie rokovanie na túto tému začnú. Hlas sociálnej demokracie je významná strana so svojimi 27 poslancami, že bežnej sa neobíde prakticky ani jeden, ani druhý tábor. Otázka je teda pre ňu, že ktorý tábor je pre ňu výhodnejší. Z môjho pohľadu sa mi javí, že výhodnejšie pre ňu bude ísť so Smerom, sociálnou demokraciou a Slovenskou národnou stranou, pretože ich voliči by asi veľmi neradi videli spojenstvo s Progresívnym Slovenskom alebo so liberálnou stranou Sloboda a Solidarita. Otázka je teda, jak to vedenie tej strany myslí a jak tou stranou do budúcna uvažuje, či to má byť len strana na jedno volebné obdobie, alebo má byť teda dlhodobo. A pokiaľ uvažuje s ňou dlhodobo, tak je koalície so Smerom sociálnou demokraciou pre nich lepší variant. Čo mám také informácie svoje, tak vedenie tej strany je naklonené tomuto variantu a už oveľa menej sú naklonení variantu s Progresívnym Slovenskom. Ale zajtrajšok ukáže a nasledujúce dni. Iný moc do tejto koalície nepripadajú, pretože Progresívne Slovensko samozrejme nie, to je hlavný oponent. Olano a priatelia Igora Matoviča, tak tých by nechcel v koalícii, hádam, nik ani jednej, ani druhej strany. Možno druhá strana bude donútená, ale to bude teda ťažké, lebo je to aj dosť rôznorodý klub z tých poslancov. KDH má určitú vnútornú limitu, pretože predsedníctvo sa svojho času vyjadrilo, že so Smerom nie do vládnej koalície a musia sa rozhodnúť, či toto zmenia alebo nezmenia, čo je proces, ktorý by sa neskončil skoro ako o 2 týždne. Takže tam sa ešte uvidí, či by boli súčasťou tejto partie. Ale každopádne, ak sa Robertovi Ficovi podarí dať dokopy Hlas a Slovenskú národnú stranu, tak vládna koalícia je v tej chvíli vyskladaná. Oveľa horšie vyzerá situácia na druhej strane, teda kde by muselo ísť vyložené o účelové spojenie vedení strán, ktorých voličské skupiny sa viac menej nemajú radi. Čiže lebo Progresívne Slovensko ideovo blízke iba so stranou Sloboda a Solidarita, ale tiež je to viacej na úrovni vedení tých strán ako na úrovni voličov, pretože Progresívne Slovensko sú v princípe, teda ich čistom ideovom podaní, vítači migrantov, a zároveň stúpenci zeleného dílu, teda ekologických obmedzení. SAS, voliči sú na tom presne opačné.
Takže tam skôr či neskôr, ak by vedenie Slobody a Solidarity držalo nejakým svojím spôsobom idei svojich voličov, tak by sa to museli dostať skôr či neskôr do konfliktu. Ale ako sa hovorí o strane Sloboda a Solidarita, že je to strana ako melón. Z vrchu zelená, vnútra červená. Takže oni majú niečo akože pre voliča, to je typická zelená farba, svoje idei, svoje myšlienky, ktoré podsúvajú voličovi, ale keď dojde na konkrétnu záležitosť, tak sú na nerozoznanie od progresívneho Slovenska. Ich predseda Richard Sulík je známy vo verejnosti ako odporca migrácie, ale napríklad keď pred rokmi prišlo na Marakešský pakt, tak o podpore migrácie, tak to bola práve poslanci Slobody a Solidarity, ktorí za prijatie toho paktu v slovenskom parlamente výrazne lobovali. Takže presne, pre voliča inak, vo vnútri samotné kroky inak, ale žiaľ, není to len problém Slobody a Solidarity na slovenskej politickej scéne. Ak by sa ale progresívne Slovensko, Sloboda a Solidarita dostali teda do spoločnej teda vládnej koalície, sami by to v žiadnom prípade nemohlo stačiť. Oni potrebujú ešte dvoch partnerov a tam je situácia ešte komplikovanejšia. Zrejme z Olano a priatelia, teda strana Igora Matoviča, tým by sa radšej asi každý vyhol, pretože to je zaručená cesta k problematickej vládnej koalícii a k jej rozpadu a k predčasným voľbám, pretože Igor Matovič je ako politik vyložené nevyspytateľný, nepredvídateľný a v jeho poslaneckom klube sú úplne rovnaké, teda ľudia s rovnakými problémami v tomto smere, ako má on sám. Plus v poslaneckom klube Olano sú aj minimálne dvaja ako kresťanskí aktivisti, ktorí asi neviem si celkom dobre predstaviť, ako by znášali teda spoločnú vládnu koalíciu s progresívnym Slovenskom teda a plnili teda dúhové agendy progresívneho Slovenska. Rovnaký problém ako tí dvaja kresťanskí poslanci v obyčajných ľuďoch má všetky 12 poslancov KDH. KDH sa po minimálne myslím dvoch mimo parlamentných volebných obdobiach konečne dostalo do parlamentu. A ak sa oni dajú dokopy s progresívnym Slovenskom, tak toto bude zase na veľmi dlho ich posledné, pretože kresťanský volič toto veľmi ťažko prekusne takéto spojenectvo, aspoň nie v takom množstve, aby im to dalo znova nad 5% voličských hlasov. Takže na druhej strane je to veľký problém to vôbec nejako vyskladať, aby to bolo funkčné. A toto práve obava z tohto môže donútiť hlas sociálnej demokracie, že aj z pragmatického hľadiska, nielen z hľadiska nejakej ideovej blízkosti alebo spoločnej minulosti, sa priklonia ku koalícii so smerom sociálnej demokracie. Sú určité náznaky, ale samozrejme tým, že každý do vyjednávania s nejakými svojimi požiadavkami, a nevždy sú to aj požiadavky len ideové, ale veľakrát aj personálne a podobné, aj takého osobného charakteru, teda ktorá funkcia, kam, komu, kde, takže asi nikto ešte príliš neodkrýva karty. Najbližších dňoch uvidíme. My jsme tady, Mirku, probírali celkem podrobně vlastně takový ty různé kroky těchto stran a jak se chovají a kdo ze sebe co dělá. A ty jsi měl naprosto skvělé vysvětlení na moji otázku, co se týče KDH, jejich působení a jak oni vlastně fungují? KDH sa po dve volebné obdobia nedostalo do parlamentu, ale boli veľmi aktívni na komunálnej úrovni. Majú starostov, majú obecných poslancov, takže tie ich miestné komunity fungujú. Sústredujú sa okolo veriacich ľudí, okolo jednotlivých farností. A problémy mali oni v tej vrcholovej politike, ktorá sa snažila byť taká v mnohých prípadoch taká ako politicky korektná alebo eurohodnotová, čo sa pravda veľakrát bije s tými myšlienkami. Ako taká kuriozita, že o KDH, pomeniem jednu vec, mali teraz svoje billboardy. Bol tam billboard toho terajšieho predsedu Majerského, ale bývalý predseda Alois Hlina už nie je členom KDH, ale kandiduje za
Slobodu a solidaritu zo 150. miesta. Myslím, že sa neprepracoval, neviem, cez krúžky, ale proste tak sme sa smiali na tom, že KDH je tako Bčko liberálno-progresívnej dúhovej Sasky ako B-manšaft. Keď tam dobre hráš ako predseda, tak ak zoberú aj do hlavného týmu. Ty si tu stranu přirovnal k melounu, že uvnitř je červená a nahoře zelená, takže to mě opravdu hodně pobavilo. Tak to, abych to uvedol na pravú mieru, toto sa netýkalo KDH, ale liberálnej slobody a solidarity. No a další stranou byla strana SAS. Ano, jedná sa o stranu Sloboda a solidarita, ktorým dlhoročným predstaviteľom je Richard Sulík, ktorý má teda povesť ako ekonóma, povesť odporcu migrácie a zeleného dílu, ale realita je tam úplne iná, tak neviem teda posúdiť, či jeho názory sú v strane ignorované, alebo jeho názory sú tam len pre formu, lebo fakt je napríklad, že keď mnohými rokmi, teda nie mnohými, pred pár rokmi, mali svoju programovú konferenciu strany a zrazu na tej programovej konferencii strany vystúpil predseda nadácie Otvorenej spoločnosti, teda mimovládky zo skupiny Sorošových mimovládok, Jan Orlovský. Ja, on im tam jako vykladal nejaké veci, teda nejaké názory, jak treba robiť politiku, oni mu tlieskali, ale tvárili sa navonok, že sú protimigračná strana. Ešte taký dodatok, že za vlády Olano, teda za minulej vlády, sa Jan Orlovský stal riaditeľom migračného úradu Slovenskej republiky, takže tá migračná kríza, ktorá prišla teraz na Slovensko a plus taký veľmi záhadný postoj slovenskej polície, ktorá tam skôr robila opatrovateľov, jak keby strážila tie hranice, tak sa dával do súvisu aj s týmito vecami, že je tam proste podpora tých najvyšších politických kruhov, že inak by to nemohlo samo o sebe fungovať. A teraz je docela možné, že ak by vládu stával Robert Fico, že tento biznis bude proste zrušený. A to je ta strana, kterou si nazval Melounem? Ano, je to tak, že som to nazval melónom, pretože ich farba, ktorú majú na logách svoju, je taká zvláštna žlto-zelená, špinavo-žlto-zelená, ktorú majú teda celé roky. Ale tieto idei, teda tieto, ktoré sa označujú ako neomarxistické, tak sa im dáva červená farba. A keďže každú chvíľu, keď oni do niečoho vstúpia v rámci nejakých poslaneckých aktivít a takto, tak je to viac menej čistý progresivizmus, tak sa hovorí, že keď sa to strana, keď sa to je jak melón, že keď sa rozkrojí, tak vnútri nájdeme červené. Ano, to mě pobavilo a dá se to krásně představit. Máme tady ještě nějaké specifika, nějaké jiné strany například? Vybral by si nějakou stranu a řekl něco více? Nebo já ti řeknu, já ti dám takovej input. Co se týče vlastně vítěze těchto voleb, co se týče Smeru a co se týče teda Fica, tak v Itálii okamžitě veškeré deníky začaly s titulkama, že teda vyhráli Putinovci a Rusofilové a takové docela šílené psaní, jakoby ty titulky opravdu vypadaly naprosto katastroficky, jako kdyby se vlastně Slovensko mělo zřítit vlastně nebo přesunout úplně na jinou planetu. Takže co ty řekneš k tomuto například? Tak nevím teda, že či to není nějaká pomsta talianského mainstreamu tomu slovenskému, lebo keď byla v Taliansku zvolena Giorgia Meloni, tak slovenský mainstream tiež písal o fašizme a návratu Mussoliniho. Ale dajme tomu, že toto vynechajme, túto konštrukciu, tak je to veľké nepochopenie a je to prevzatie teda pravdepodobne tých narratívov slovenskému mainstreamu, ktoré sa snažilo tých progresívnych voličov burcovať aj týmto a talianské médiá neznalé problematiky, tak postujú toto ďalej, lebo nepredpokladám, že by mali na tom nejaký záujem diskreditovať Slovensko, ktoré je od Talianska relatívne trochu vzdialené. Ano, máš pravdu. Protože co se týče sociální demokracie v Itálii a u nás a na Slovensku, tak tam jsou abysální rozdíly. To opravdu jako funguje naprosto na jiných hodnotách. Je tady opravdu obrovský rozdíl v chování těchto
dá se říct, teoreticky stejných směrů, ale prakticky je to vlastně svoje vlastní opozice. Vysvětlím. Italské PD, Partito Democratico, které je jakoby největší z tohoto proudu, tak samozřejmě v jeho největší prioritou, jak se již po léta a desetiletí zdá, jsou právě migranti a vyloženě můžeme si říct i podpora nelegální migrace s tím jejich chováním a samozřejmě potom podpora LGBT a všeho, co je nenormální, naopak napadání vlastně tradičních rodin jako takových nebo konceptů tradičních rodin s tím, že samozřejmě orodují za takové ty nesmysly, jako že rodič jedna a rodič dva, máma a táta, to je asi zřejmě pro ně nadávka toto slovo a tak dále. No a zde máme právě ten rozdíl, jelikož my jsme dělali nějaké rozhovory ještě před volbama a tak jsem se přímo ptala a samozřejmě tam mě bylo odpovězeno, že teda u toho Smeru funguje tedy koncept tradiční rodiny a proti nelegální migraci, takže toto jsou opravdu dva naprosto nesloučitelné úkazy, takže je jasné, že opravdu kdo v určitých zemích nežije nebo opravdu velice často nejezdí a nedostává se do té reality jako takový, takže teoreticky nemůže v žádném případě znát vlastně ty podmínky anebo ten stav jako takový toho, jak bych to řekla, veřejného mínění asi tak. Chceš k tomuhle ještě něco teda dodat? Tak pokiaľ človek nepozná genézu tých strán, nepozná ľudí, ktorí sú za nimi, či už teda ako členovia, ako funkcionári, alebo treba ako podnikatelia, podporujúci tú stranu a potom teda žiadajúci, aby tá strana sa hýbala aj v nejakých intenciách ich záujmov, čo nemusí byť vždycky vnímala ako korupčné jednanie, ale proste, že keď podporuje nejakú stranu, že chce teda podporovať tie myšlienky, ktoré sám verí. Takže pokiaľ človek toto nepozná, tak môže z novinových článkov a z rôznych tlačových konferencií získať taký úplne falošný obraz o tej strane. Proste javí sa mu zelená, ona je v skutočnosti červená. Napríklad v Smere tam je dobre poznať jeho vývoj, pretože Smer je veľmi silná sociálno-demokratická strana, ktorá vznikla s takým nejakým odštiepením alebo odchodom členov od postkomunistickej strany demokratické lavice, krátko teda po prelome tisícročí. A bola to mohutná strana, ktorá dokonca v histórii Slovenska mala jedno volebné obdobie, jednofarebnú vládu, pretože získala vo voľbách dostatočnú väčšinu pre fungovanie takejto vlády. A v tej strane logicky boli rôzne prúdy. Už v 2016 už túto pozíciu neobhájila, vládla koaličné, ale v roku 2018 došlo k teda ku vražde dvoch novinárov a následným protestom, ktoré v mnohom pripomínali farebné revolúcie, teda na periférii za hranicou Európskej únie, ale zrejme diplomatickým a takom predvídavou stratégiou Roberta Fica. Robert Fico toto ustál, aj keď tá strana bola pod obrovským mediálnym tlakom, pod demonstráciami, teda ktoré boli spontánne, ale boli tam rozdávané, akože spontánne, ale boli tam rozdávané dopredu vytlačené materiály a tak. Takže tá spontánnosť tam až taká nebola. A niektorí teda členovia Smeru toto neuniesli, tento tlak, alebo možno z rôznych iných dôvodov zo Smeru odišli a založili Hlas sociálnej demokracie. Takže nejaké to tvrdé jadro, takéto sociálno-demokratické jadro, to ostalo v Smere sociálna demokracia a taký trošku viac liberálnejší, menej trvajúci na tých hodnotách, tak sa upratali do Hlasu SD, kde boli trošku mimo toho verejného, teda nie verejného, ale mediálneho tlaku a podobne. A teraz tieto dve skupiny sú nútené spolu opäť spolupracovať.
Ano, takhle jsi vlastně svým způsobem vyjádřil slova, která mi vlastně řekla novinářka italského mainstreamu La Repubblica, která se účastnila první části toho, nebo byla také v tom tiskovém štábu, a ta mě přímo řekla, no jo, ale teď tady, že jo, viděla Bláhu, viděla Kaliňáka, že jo, udělala s nima veliký nějaký rozhovor, nejdřív teda s Kaliňákem udělala větší rozhovor, Bláha ten jí odpověděl jenom krátce na pár otázek, protože ho samozřejmě okamžitě napadla tématem Ukrajina a tak dále, protože měla prostě v sobě jako takový to, že proč tyhle ty lidé nechtějí posílat ty zbraně na tu Ukrajinu, vyloženě mi to několikrát zopakovala. A já jsem jí teda vysvětlila, že jako je to veřejné přání taky většiny vlastně lidí, že lidi chtějí mír. Tady nejde o to, že jako by lidé chtěli nebo fandili, aby vyhrála jedna nebo druhá strana, ale prostě lidi nechtějí, aby se pokračovala v té válce, v tom konfliktu, a lidi chtějí prostě mír, protože těch problémů je víc než dost v běžném životě. No a ta mě právě řekla, tato redaktorka, že vlastně ten Smer je radikální pro ní, jakoby strana, speciálně Bláha teda, se jí zdal hodně radikální, a o Hlasu a o Pellegrinim se právě zmínila jako o více moderované straně, takže tam ty jsi mě říkal, Mirku, v rámci vlastně toho vývoje toho Smeru, že vlastně oni zabrousili více do takového jakoby vlastenectví a už nejsou teda na takové té proevropské lodi, je to tak? No, je to tak logicky, protože oni vlastně sa istý čas jako s progresivistami a s mimovládkami mali dobré vzťahy. A nechali sa v mnohých smeroch mimo vládkami aj ovplyvňovať. Napríklad pri spúšťaní toho tzv. Boja proti extrémizmu, kde teda Smer si to veľmi pokazil smerom na vlastenecké sily v Slovenskej republike, na vlasteneckého voliča, až teraz získava toho voliča postupne naspäť. Ale potom to, čo sa dialo v roku 2018, tie v úvodzovkách spontánne manifestácie kvôli teda trestnému činu, ktorý pre mnohých Slovákov dodneska nie je dostatočne objasnený. Na rozdiel teda od toho, že oficiálne miesta tvrdia, že áno, tak občania to neberú. Tak vtedy oni to brali a objektívne to brali od týchto skupín mimovládiek a tejto politickej časti spektra ako strašný podraz. A to ich vlastne vyložené vrazilo do toho národného tábora. To nebolo nejako výsledkom nejakých úvah a programových konferencií strany, ale dostali sa do tej situácie, že boli touto časťou politického spektra vyložené podrazení a vyvodili z toho ponaučenie pre seba. Áno. Toto byla docela důležitá poznámka, protože spousta lidí samozřejmě nezná ten vývoj, ano, a zná vlastně třeba ten jeden článek, který dneska vyšel v novinách, a tím si utváří svůj jediný názor. Co bychom ještě tak mohli říct? Je tady něco specifického, co by se ještě dalo dneska říct, že konkrétní čísla jsme tedy řekli? Ty mohli by si zopakovat teda ty procenta, ty jsme neřekli. My jsme řekli mandáty, takže by si mohl říci vlastně efektivně ty procenta, kolik kdo tedy dostal. Tu je teda treba ako prvé povedať, že je tu 5% prah pre vstup do parlamentu. Myslím, že aj Česká republika má rovnaký. A je to veľmi vysoký prah, ktorý teda spôsobí veľké množstvo prepadnutých hlasov, ktoré sa následne prerozdeľujú medzi tie strany, ktoré splnili tú hranicu, a tým pádom sa im navyšujú počty tých mandátov. Tak pozrieme sa teda na tie hlasy, jak to percenticky bolo. Tak Smer sociálna demokracia mal 22,94%, Progresívne Slovensko 17,96%, Hlas sociálnej demokracie 14,7%, Olano a priatelia, teda
strana Igora Matoviča 8,89, KDH 6,82, SAE 6,32 a Slovenská národná strana 5,62. Potom už nastupujú strany, ktoré neprešli cez parlament, napríklad Republika veľce tesné do 4,75%, Maďarská aliancia 4,38% a aliancia to je strana maďarskej národnostnej menšiny, kde sa ukazuje, že v prípade, že sa táto menšina kompletne nezjednotí na jednom politickom subjekte, tak nemá v podstate šancu prekonať tú hranicu a maďarská národnostná menšina je rovnako rozdelená ako slovenská spoločnosť, takže sa tu teda národné a progresívne síly nikdy nezjednotia, čo znamená, že ak sa nezmenia volebné pravidlá, tak aj v najbližšom volebnom období bude pre nich parlament uzavretý. Strana demokratí bývalého premiéra Eduarda Hegera získala 2,93% hlasov, čím stratila možnosť aj poberať štátny príspevok pre politické strany, pretože ten môžu poberať len strany, ktoré získajú viac ako 3%. A to, že tá strana vôbec existovala, tak veľmi pomohlo Igorovi Matovičovi, pretože ľudia si prestali Olano spájať s bývalou vládou, ale spájali si ho s demokratmi Eduarda Hegera, ktorý za ten spôsob vládnutia, čo ty bol za posledné 3 roky, aj odmenili na celými 3% hlasov. Ďalším v poli porazených je Sme rodina Borisa Kolára, ktorá ako si už prestala priťahovať voličov a získala 2,21% hlasov. A v politike pravdepodobne končí aj Marian Kotleba s ľudovou stranou Naše Slovensko, ktorý skončil 0,84% hlasov, teda skončila politická strana, ktorá bola po dve volebné obdobie v parlamente. Takže to jsou konkrétní data, to je realita prvního vlastně povolebního dne. No a teď každým dnem se vlastně samozřejmě budou konkretizovat další kroky, tak samozřejmě budeme informovat, ale pro dnešek, co se týče konkrétních záležitostí, s trochou i vysvětlení evoluce různých stran a nebo i zajímavostí, to jste slyšeli a tímto dnešní téma ukončíme a popřejeme vám pěkný nedělní večer a co se týče dalšího programu, tak bude kulturní večer, takže písničky a takovej relax. Zábava. Já ti, Mirku, děkuju za tvoji analýzu. Pěkný zbytok večera prajem všetkým. A já samozřejmě také a zase naslyšenou.